Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime. Il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend et il efface tout. Les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodiges, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Viens avec moi, reste avec moi. Mais non, reste avec moi. Pour faire le portrait d'un oiseau, peindre d'abord une cage avec une porte ouverte. Peindre ensuite quelque chose de joli, quelque chose de simple, quelque chose de beau, quelque chose d'utile pour l'oiseau. Placer ensuite la toile contre un arbre, dans un jardin, dans un bois ou dans une forêt. Se cacher derrière l'arbre, sans rien dire, sans bouger. Parfois, l'oiseau arrive vite, mais il peut aussi bien mettre de longues années avant de se décider. Ne pas se décourager, attendre. Attendre, s'il le faut, pendant des années. La vitesse ou la lenteur de l'arrivée de l'oiseau n'ayant aucun rapport avec la réussite du tableau. Quand l'oiseau arrive, s'il arrive, observez le plus profond silence. Attendre que l'oiseau entre dans la cage et quand il est entré, fermez doucement la porte avec le pinceau. Puis, effacez un à un tous les barreaux, en ayant soin de ne toucher à aucune des plumes de l'oiseau. Faire ensuite le portrait de l'arbre, en choisissant la plus belle des branches pour l'oiseau. Peindre aussi le vert feuillage et la fraîcheur du vent, la poussière du soleil et le bruit des bêtes de l'herbe dans la chaleur de l'été. Et puis attendre que l'oiseau se décide à chanter. Si l'oiseau ne chante pas, c'est mauvais signe. Signe que le tableau est mauvais. Mais s'il chante, c'est bon signe. Signe que vous pouvez signer. Alors, vous arrachez tout doucement une des plumes de l'oiseau et vous écrivez votre nom dans un coin du tableau. Jacques Prévert. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit. La ville n'est pas loin, à des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile, qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans.
On se laisse griser. La sève et du champagne vous montent à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans. Lorsque, dans la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et, comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire, tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis, la Dorée, un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. Arthur Rimbaud. Merci. Tout me fait songer. L'air, les prés, les monts, les bois. J'en ai pour tout un jour des soupirs d'un hautbois, d'un bruit de feuilles remuées. Quand vient le crépuscule, au fond d'un vallon noir, j'aime un grand lac d'argent, profond et clair miroir, où se regardent les nuées. J'aime une lune ardente et rouge comme l'or, se levant dans la brume épaisse, ou bien encore blanche au bord d'un nuage sombre. J'aime ces chariots lourds et noirs qui, la nuit, passant devant le seuil des fermes avec bruit, font aboyer les chiens dans l'ombre. Victor Hugo. Je me vois et m'en veux, vautrer dans le sable, les orteils et toutes les mains brûlées par beaucoup trop de soleil. Je me vois chevilles cassées, les cailloux, les chemins, les ornières, j'en ai assez fait pour en voir à la fin. Par des formules secrètes, en finir avec le réel. Aller vers les terres, les crêtes, toujours le désir des ailes, et délaisser les étés délétères. Daniel Siboney. Il pleut, c'est merveilleux, je l'aime. Nous resterons à la maison. Rien ne nous plaît plus que nous-mêmes par ce temps de l'arrière-saison. Il pleut, les taxis vont et viennent, on va rouler les autobus et les remorqueurs sur la Seine font un bruit qu'on ne s'entend plus. C'est merveilleux, il pleut. J'écoute la pluie dont le crépitement heurte la vitre goutte à goutte. Et elle me sourit tendrement. Francis Carco. Je ne songeais pas à Rose. Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres, je marchais à pas distraits, je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire « après ». La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les merles et Rose les rossignols. Moi, 16 ans,
et l'air morose. Elle vint, ses yeux brillaient, les rossignols chantaient roses et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, leva son beau bras tremblant pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait fraîche et creuse sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure et mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Moi, j'y pense toujours. Monsieur Victor Hugo. Bon Dieu, que j'ai envie d'écrire un petit poème. Tiens, en voilà un justement qui passe. Petit, viens ici que je t'enfile sur le fil du collier de mes autres poèmes. Viens ici que je t'entube dans le comprimé de mes œuvres complètes. Viens ici que je t'empapouette, et que je t'en rime, et que je t'en lyre, et que je t'en rythme, et que je t'en pégase, et que je t'en verse, et que je t'en prose. La vache, il a foutu le con. Je peux rarement voir quelqu'un sans le battre. D'autres préfèrent le monologue intérieur. Moi, non. J'aime mieux battre. Il y a des gens qui s'assoient en face de moi, au restaurant, et ne disent rien. Ils restent un certain temps, car ils ont décidé de manger. En voici un. Je te l'agrippe. Toc. Je te le ragrippe. Toc. Je le pends au porte-manteau. Je le décroche. Je le repends. Je le redécroche. Je le mets sur la table. Je le tasse et l'étouffe. Je le salis. Je l'inonde. Il revit. Je le rince, je l'étire, je commence à m'énerver, il faut en finir, je le masse, je le serre, je le résume, il l'introduit dans mon verre et jette ostensiblement le contenu par terre. Et dit au garçon... Mettez-moi donc un verre plus propre. Mais je me sens mal. Je règle promptement l'addition et je m'en vais. Rocher, visage, profondeur. Où suis-je dans le paysage? Comment rassembler le courage de vivre? Combien il en faut pour quitter son lit,
respirer, pour affronter la verticale d'un cœur maigre et peu musical, et pour faire en sorte qu'il donne sa chaleur de grande personne, et pour marcher la tête haute quand le dos se voudrait voûter, comme s'il était pris en faute dans sa nouvelle vérité. À l'enterrement d'une feuille morte, 2 escargots s'en vont. Ils ont la coquille noire, du crêpe autour des cornes. Ils s'en vont dans le noir, un très beau soir d'automne. Hélas, quand ils arrivent, c'est déjà le printemps. Les feuilles qui étaient mortes sont toutes ressuscitées. Et les 2 escargots sont très désappointés. Mais voilà, le soleil qui leur dit « Prenez la peine de vous asseoir. Prenez un verre de bière. Si le cœur vous en dit, prenez, si ça vous plaît, l'autocar pour Paris. Il partira ce soir. Vous verrez du pays. Mais ne prenez pas le deuil. C'est moi qui vous le dis. Ça noircit le blanc de l'œil. Et puis ça enlaidit. Les histoires de cercueil, c'est triste et pas joli. Reprenez vos couleurs, les couleurs de la vie. Alors, toutes les bêtes, les arbres et les plantes se mettent à chanter à tue-tête, la vraie chanson vivante, la chanson de l'été. Et tout le monde de boire, tout le monde de trinquer. C'est un très joli soir, un joli soir d'été. Et les 2 escargots s'en retournent chez eux. Ils s'en vont très émus. Ils s'en vont très heureux. Comme ils ont beaucoup bu, ils titubent un petit peu. Mais là-haut, dans le ciel, la lune veille sur eux. Jacques Prévert. Et le premier poème était de Jules Supervielle. Clown. Un jour, bientôt peut-être. Un jour, j'arracherai l'ancre qui tient mon navire loin des mers, avec la sorte de courage qu'il faut pour être rien, et rien que rien. Je lâcherai ce qui paraissait m'être indissolublement proche. Je le trancherai, je le renverserai, je le romprai, je le ferai dégringoler. D'un coup, dégorgeant ma misérable pudeur, mes misérables combinaisons et enchaînements de fil en aiguille, vidé de l'abcès d'être quelqu'un, je boirai à nouveau l'espace nourricier, à coups de ridicule, de déchéance. Qu'est-ce que la déchéance? Par éclatement, par vide, par une totale dissipation, dérision, purgation, j'expulserai de moi la forme qu'on croyait si bien attachée, composée, coordonnée, assortie à mon entourage et à mes semblables. Si digne, mes semblables, réduit à une humilité de catastrophe, un nivellement parfait, comme après une intense trouille, ramené
au-dessous de toute mesure à mon rang réel, au rang infime que je ne sais quelle idée, ambition m'avait fait déserter, anéanti quant à la hauteur, quant à l'estime, perdu en un endroit lointain, ou même pas, sans nom, sans identité, clown, abattant dans la risée, dans le grotesque, dans l'esclaffement, le sens que contre toute lumière je m'étais fait de mon importance. Je plongerai, sans bourse, dans l'infini esprit sous-jacent, ouvert à tous, ouvert à moi-même, à une nouvelle et incroyable rosée, à force d'être nul et risible. Henri Michaud. Quoi qu'a dit Adiara, à quoi qu'a fait, Afara, à quoi qu'a pense, Apensara, pourquoi qu'a dit Rhin, pourquoi qu'a fait Rhin, pourquoi qu'a pense à Rhin. n'existe pas. Merci.